Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũi, nĩwaleana vanene na mũvango wa silikalĩ kwendekethya kwambatya koti kwa ĩvinda yĩngĩ syĩndũnĩ sya vata kwa mwene nthĩ. Mbũi eweta kana ethĩwa silikalĩ nĩkwongela koti, yĩthĩwa yavalũka nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũvinyĩĩa ene nthĩ na ĩtina kũmakengethya ĩvindanĩ ya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kwĩanana na mũyumbe Robert Mbũi ĩũlũ wa mũvango wa kwongela koti kana ilovia nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma vata kwĩ mwene nthĩ, kana atongoi aingĩ ala maendee na ũsukuma kĩĩ nĩmaendee na ũvũvũana kwĩthĩwa kĩla maendee kĩtonya ũvalũkya ũthũkũmi woo. Saa hii tunaenda kufanya mambo ya finance bill. Iko mwingine nimemwona kwa TV, anaongea mpaka anasahau lugha, hata lugha ya mama. Anajaribu kutetea kitu iwezi tetewa. Sasa, unaongeza ushuru ati mkate ya hawa watoto wetu wadogo. Ati unaweka VAT. Mkate! Mkate ya watoto wadogo wa nursery. Wazazi wanatafuta vile watoto watakula kamkate angalau wakasome. Na Zakayo na timu yake wanasema watoto waende shule, mkate itapanda, wapende, wasipende. Na mimi naambia Zakayo, na wewe utashuka muti 2027, upende, usipende. Vaa Mbũi wĩta kana kwongela koti ta wa mĩtokaa weta ũkũno mũnene kwĩ ene nthĩ onthe ma ũkwati mũnini na kũendeea ũvinya maũndũ moo ma kĩla mũthenya na mũno mũno ma mĩendele. Wanadanganya Wakenya ati hii mambo ya ushuru ya gari wanaita motor vehicle tax. Wanadanganya sisi ati hiyo ni ya matajiri. Wacha niseme, wakati umeongeza ushuru wa gari, yule mtu anatubebea mawe ya kujenga, kokoto ya kujenga, mchanga ya kujenga, simiti ya kujenga, bei itaenda wapi? Yule ako na matatu ya bus, ya van, ya minibus, nauli itaenda wapi? Wale wanabeba watoto wa shule tukifungua na tukifunga, nauli itaenda wapi? Nani anaumia? Ĩngĩ iweta kana mĩvango ĩĩ yonthe ĩ kĩeleelonĩ kya ũvinyĩĩa mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya maũndũ ma mĩkalĩle, na ĩngĩ atongoi ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ maisyoka ĩvindanĩ ya ũsakũani kũkengethya mwene nthĩ, no kana masyoke ĩngĩ ivĩlanĩ syoo, kĩndũ kĩla kĩkethĩwa na ũmũ mwingĩ. Lakini unajua, yu nĩ ũneena no kũtokeza ĩthĩa ĩ, nĩtũineenia. Kana ti ũw'o? Lakini wale wako na masikio wafanye nini? Mpango wa Zakayo ni kunyonga nyinyi kabisa. Kunyonga nyinyi kabisa. Mpaka abakishe kanafuu kidogo tu. Alafu 2027, sasa aanze kupeana mazawadi. Yaani mwitwe, mwitwe, mwitwe. Ndatĩka mũthya wĩwe, aiwe, ĩkala ũtanaya myaka ĩsu kwata. Ĩtina wa matambya kũemela ma kũmũng'uthũla ovisinĩ minista wa ũĩmi Mithika Linturi, Mbũi aweta kana aingĩ ma amemba ala manaĩ nzamanĩ no mainaĩ na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ, na nĩmanaelelũkilye ũsili woo na kwĩtĩkĩla mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩka. Kwani ni nini iliendelea? Mimi nasema hivi, hata mimi nimeshangaa. Nilikuwa huko ndani, nilifikiri tumetumwa tufanye kazi ya kuangazia mambo ya nini ilitendeka ili tusaidie wakulima. Lakini wakati tuliingia pale, nikifikiri tuko 11, nilipata tuko watu wanne. Wale wengine walikuwa wameshajipanga. Sasa mimi najaribu kujiuliza, ni nini ilikuwa inawafanya wajipange hivyo? Wote wanajua na wanakubali fertilizer ilikuwa mbaya. Yu andũ elĩ manaĩle ũka vau nĩ kenda matũelesye kĩla kĩnaendeeie. Ũmwe nĩ PS. PS nĩwe mũnini wa CS. Na PS nĩwe ũtonya ũmũtavya ĩ, ũũ CS aasya ata ĩla weeawa ve thĩna. Nĩmũngwatya? Naweta nzamanĩ nasya ta vice chair, ũũ PS no lasima oke. Ai, ala atumĩa aonge ĩ. Maasya vaa vaitonyeka mũndũ ũsu ndeĩtwa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.